Tongthokma, tongthokma khe chwng ma tongmo, specially chini Bru community ni keha festival Hojagiri. Tobe bo festival o chwng jotto community, bibhinno community je Tripura rajyo tongnai, jotto phano boro participate kheo, naiphaio, entertain kheo. Jotono phano aini khakchangmung yaphaio. Aromi chwng Hojagiri festival no 31st, mane 31tomo, 31 times chwng celebrate kha. Aswk bosor je celebrate khe phaimaimo, ar yaku. Army je twithe phainai rokno, specially Bru Socio Cultural Organization ni members, brano ang hambai janao, mamwi khe brang bo Hojagiri festival no continuously sleyamani samung tangye successful khe twi phaimon bai. Ebong bo Hojagiri ni madhyomeo chini bsingo onek kisu snongthai tongo. Brekhe mole through culture, through culture, our language, our tradition, akhetre chini kaimung chomung joto kisu rwchamsu jotto boni madhyome chwng preserve wngo. Kintu tinio chwng kisu borok bono onno babe pho naio, just for entertainment. Bo to festival ba entertain khe mani jorano, himba kau samani meaning, ortho, abo bo chwng chianai dorkar. Chini somajo onek kisu chini songsodhon khenai nangmo tongo, somaj poriborton khenai ma nangmo tongo, ebong je akephuo je twisa phaimo, aborokno rokha khenai phano nango, kisu kahamno laiye hamyano karkhoye chini somaj songsodhon khenai dorkar. Tinio chwng boro bibhinno community ni bibhinno culture chwng tinini program chwng nuknai. Jan jani jatini keha culture tongo, language tongo, chwng jottono equally respect khenai dorkar. Ebong jan jani responsible bo tongo je jan jani community ni je custom, tradition, language, abono kaham khe preserve khe twi man bo epho. Ami chini organization, different organization chini community o tongo. Ami joto community, joto association, organization rokno aini koimung bono je chwng ekotrit khe thangha khe chini Bru community ni hampandao chini bhobishyot chini next generation rokno muito tongye, chwng future o ma kheye samung tangkhe chini generation to generation abono preserve khe twi manai. Aroni abo chwng je hingsai phainai, twisa phainai borok, abono continuously jodi twi ami singkhe aro gap thangkhe next generation chwng snungmai ama onek bang thanai. Jemon tao chwng sumu sudi hinkhe chini sumaya, mami chwng kaham khe phrwngmo kwrwi, snungmo kwrwi. Dialogue sadi, dialogue kolmungma sadi khe tao chwng samaya. Kintu bodeima program ni madhyameo ba tre tre ni madhyameo jodi se through chini organization ni sauthaimo bai chwng bono bridge khe tongkhe sob somoyo kwrwngri tongmingkhe, yakhai rimo tongmingkhe chwng kwrwngno thangnai. Ang bai tini bo melao phainai joto takhum khorang biskango kauthai thainwi sare ang msumole bose je Tripura rajyo poristiti tao nrang joto si tong. Tripura rajyo ha drugs ni corridor, bishesh khe youths, students, young generation rok no ang message rimchumo. Drugs wngha purthimbi chayama manwi thao. Waiha nwng jokhon abono use kheha mane nini pura jibon khotom. Aroni chwrairokno ang bishesh khe onurudh kheo, request kheo. Chwng bodima hamyamani, bobo keha disease dino, bodima samung hamyamani chal khe tongnai nangnai. Mangbai himole nini bahai thwi boye, nini poribar boye, nini somaj boye, ebong nini generation boye. Nwng se jodi drugs chaye jodi se nosto wng tongha singkhe, nini life pura pai thangnai, sathe sathe nini family, nini mma-mpha, somaj pura nosto wng thangnai. Aro bai chwng mma-mpha phano responsible tongo je chini bwsarokno chwng brekhe brano sikha rwnai nangnai. Chini young generation rokno brekhe kaham sikha rwnai nangnai. Abo chini somaj ni ebong chini poribar joto representative chini responsible tong, daitto tong. Ami joto community mile no bodima hamyama manwi no chwng mamthawnai, bondo ma khenai. Bo wngha ek. Dui nombor wngha specially young generation. Bodima bibhinno program khe, program ni bahana o tre extra entertainment thao. Aboni khe chini life nosto wngo. Klahapa, brehapa, hamyama lamao thangye bibhinno gotona phongo, abodima influence jate wngya nai. Tre thaiha wngha chini jara mma-mpha ebong somaj, mma-mpha bwsarok bro berai tong sarwi phai, abono naikolnai nao. Nini bwsa salha berai tongkhe bro thang, khus khobor lanai nao. Maming khe nini poribaro nwng kaham jesa wng tong phano onek somoyo klahapani darao nini chwrai nosto wngmaimo lama tongo. Aro bai chwng sarwi phuaing chini bwsarokno naikolnai nao. Brang ma samung tang tong, college de thang, na school de thang, na klahapa bai de berai tong, kuno jaga hor jakhe de aro akhu nong de berai tong, kuno kla rok bai ba brwi rok bai berai lai de tong. Thik ase, life, human life, jotono chlahapa pho tongnai, brehapa pho tongnai. Tobe aboni bsingyo no chini future, chini bhobishyot no bo chwng naiwi mainai. Army, specially students, nrao jotto nani mma-mpha onek somoyo nrao no kau kaham samaya wngnai pho tongnai. Saroi phai hubao thangye kheto kheye chanai poribar pho tongnai. Aboni generation, aboni bwsarok nani mam phanthio nang sikha kaham maya, advice kaham maya phomoyo. Tobe nrao bino naiye mas nongnai. Je somaj kaham, je tongmung kaham, abono chwng naiye ma hingnai. Chini society o sobche ang nukmo entertain o chwng besi chwng phaing rim dekhe ma tong. Chwng Mizoram ba Jampui chini Tripura ni sak purbo side ni khabai nai khe skam rok no chwng nugo. Brang girja thanglaio, sarwi wngkhe phuaingo waiha girja thangnai, baki brani tre muasu program hai khe aboni mo thangye brang participate khenai. Aboni bara besi brang entertainment maya. Aboni karono no brang tinio society o strong khe brani chwrairok